Isura y'ijana yitiriwe amafarashi anyaruka yahishuriwe Maka igizwe n'imirongo 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ku izina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi. Wal'adiyati dabha. Ndahiye amafarashi yiruka cyane avuza imirindi. Falmuriyati qadha. Akubita ibinono bigaturitsa ibishashi by'umuriro. Falmughirati subha. N'amafarashi agaba igitero mu rukerera. Fa'atharna bihi naq'a. Akanatumura umukungugu. Fawasatna bihi jam'a. Akinjira hagati mu ngabo z'umwanzi. Innal insana lirabbihi lakanud. Mu by'ukuri umuntu n'indashima kuri Nyagasani we. Wa innahu ala dhalika lashahid. Kandi rwose ibyo yabibera umuhamya. Wa innahu lihubbil khayri lashadid. Ndetse akunda imitungo bikabije. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur. Ese ntazi ko hari igihe abari mu mva bazazurwa. Wa hussila ma fis sudur. N'ibiri mu bituza by'abantu bigashyirwa ahagaragara. Inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Mu by'ukuri uwo munsi Nyagasani wabo azaba azi neza ibyabo.